Zuŋɔ ŋuna saha ka n yiindi yila, di zuɣu yɛtɔɣa gaŋ kɔŋko ka n yɛn zaŋ ti. Dini n-nyɛ din sani, n yɛn zaŋla paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni, Na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti, Na so ŋun niŋ ti yiko zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti kana ti ʒini ni ti zaŋ program gahindili zaŋ ti a. NTV zuɣu ni station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa ka di pii yuli boli program ŋɔ maa Asafihili saha. Program ŋɔ zuɣu a ni nya kpɛrikpɛritiba asafihili niŋ nti tabili yɛlli kam zaasa din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni program ŋɔ zuɣu ka di paara na. M pun yɛli ya zuŋɔ ŋuna wuruwuru n pun yɛli yɛla maa yaɣiya zuŋɔ dabisili ŋɔ di zuɣu saha ka n yiindi yila n dii bee niŋ gbaliŋ pam. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti malila anfaani siniinima ni ti zaŋ tin ya ba tuuli ti ʒiya saha shɛli ŋɔ sinii shɛli kpe daa ka lala sinii ŋɔ maa di mali yaa pam ka mali yɛm bahinga. Lala sinii maa bɛ piila yuli bolli ko yɛlli. Yes ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpe daa. Yes di yɛltɔɣa ka ti yɛn zaŋ ti a tuuli. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ waɣira nyɛla ban kpɛna ni bɛ ti pahi n zuɣu ka ti zaŋ lala sinii maa n-zaŋ ti a. Ka m bɔri ni a maagi a maŋ pam n-wum sinii maa puuni yɛltɔɣa shɛŋa din beni n-yɛn yi kpɛrikpɛritiba maa sani n-zaŋ ti a. Domin lala sinii ŋɔ maa yes di nyɛla one of movie shɛŋa like din tu ni a ti zaɣa pam yuuni ŋɔ puli ni. A ni bɔri binshɛŋa maa zaasa nyɛla din be di puuni. Lala sinii ŋɔ maa ka a yɛn yuli ka baŋ ni kai sinii maa di yɛli bɔra zaa nyɛla din paagi. Ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n ku lahi niŋ gbaliŋ ni n vu miri waɣiri maa ka m mini ba pɔhi ti yooi taba ka ti nya nya ko yɛlli lala sinii ŋɔ maa. Di yi tooi bela ti nyɛla ban yɛn zaŋdi taachi n-zaŋ ti a di zuɣu ku zaŋ suɣili viɛnyɛliŋga ka a nya. Tɔ amaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna lala sinii maa nyɛla din kpe daa. Yi marihabi. Abacha nyɛ ŋɔ the last time mini a puha ni daa yooi taba so so daa ti bo ti shee yɛli ti ni ni ti daa bi bɔhi na China nim maa ni bɛ yɛli ni bɛ ŋubirila ninsalinima ni a bi yɛlimaŋli n nyɛli bɛ. Ʒiri m bala bɛ yɛn kuriti ŋuna to di ŋuna bɛ ŋubirili pam. Ka chɛ bɛ tɛha ni bɛ yi di ŋubiri niriba gba a naan kuna ni alaafee ka chɛ a ni pali pali shɛm ŋɔ. Ok zuɣu dabisili ŋɔ ko yɛlli n ʒili ti. Lala sinii ŋɔ maa, a general assessment, a yi ku yɛli sinii maa yɛltɔɣa ko yɛlli, wula ka a yɛn buɣisi li? N tɛha ko yɛlli nyɛla sinii shɛli bɛ ni ku zaŋ ma ʒini n-tɔɣisi li n-zaŋ ti ma, ka daa du ma mi. Domin n daa ʒini duu ŋɔ ni yɛli ni ma ŋuna a yi zaŋ a sinii kana di yi bi duri ma m bi bɔri ni n niŋ li. So sinii maa daa duri ma mi ka di nyɛla biɛhigu puuni yɛltɔɣa ka bɛ mali tiri ti ma. Di zooya pam ka a nya ti manim ŋɔ maa ka so o bia o bia o bia yiɣisina nti bɔri paɣa ka ti manim ŋɔ maa ka bɛ je bee ka o bɔra amaa ka zaŋ nyuli n-kpɛri din ni. Tɔ! Ti sinii ŋɔ maa zoomi ka di nyɛla lala yɛtɔɣa ka di yɛn zaŋ n-deei n-saɣisi salo. Di zuɣu sinii ŋɔ ŋuna n-dihi tabili ŋunkam zaa ha Eh n yuli sinii maa o be n dee o be n yoli tɛm eh din kana man gba yuli li man ya a eh di chaŋya di zuɣu sinii maa insha Allah eh sokam kpɛm daa ti piigi o dini n nya Abacha Wonders ni niŋ yɛtɔɣ shɛli din ni. N tuzo paɣa nyɛ ŋun nyɛbu to ka n yɛn boli a a nyɛbu to pam like wula wula ka di kana a kpɛhila a maŋ itikaaf nyɛ ŋun so yi ti kuli nyɛ di pa sinii ni Bɔ chɛ ka a nyɛbu toma? Maa mi corona maa ni kana maa shee ti zaa ku sunsu duri. A ni daa act lala sinii ŋɔ maa ko yɛlli ni wahala shɛŋa zaa a ni daa di lala sinii maa puuni ni nambo shɛŋa a ni daa niŋ nyɛ maŋmaŋa a ni chaŋ ti ʒini yuli sinii maa wula ka a fiila? Yɛma ŋɔ a naan gum ti ka chɛ yi daa maŋ ŋɔ. N yi daa pa maa ŋuna buɣim daa bala. A kana ti yuli filim maa yɛma ŋuna a yuli li di ku bela biɛhigu puuni pam gba ka bela. Kaman n zo so yuli li ka call yɛli ma ŋun yiŋ dundɔŋ ni yɛltɔɣa m-bala amaa story maa ka di pa n story. Di di nyɛla m bini ni nyini o naai ni dini ka n zaŋ niŋ. A kana ti yuli m ma maa a mi Wula ka o lee dii yu o bia maa? Bee n yi di daa mi, man daa gbana a naan ku saɣi kuli o because woi di bi niŋ easy ni a kuli doo yuli ka face binshɛɣu ni daa face maa. Di bi niŋ. But ti zo paɣaba ŋɔ pam beni like o kpe doo yili ka miisim ku tu o bee a nyami ka o guugi but a case maa a di wahala pam sinii maa puuni. Ba bɔyi daa kpaŋsira ka di bi niŋda ok n di wahala maa saɣiri tu ni n labi n yiŋa. Bɔyi daa lee kpaŋsira a kɔba ni ka a zaɣisi yibu ka a kuli beni diri wahala maa. M mi kaman a be doo yili ka n ŋɔ feesira ka a yidana maa mi m paɣa maa n ŋɔ kamani biɛri m-paari o, no a ka problem. Amaa di nyɛla a yidana maa o kuli bi mi, kamani o bi mi o ma maa halli ni nyɛ shɛli, a bɔri ka je a ni chaŋ. Amaa o mi ni ŋun halli m-mali a ŋuna, o mi ni o yɛn gbubi a shɛm ka yi beni. Film maa ni m mi ni o mi, amaa ka lee pretendira. O dii ku tooi yɛli ma, a baŋ m ma halli m-bɔŋɔ maa mi ma ni ʒiya maa wai, ma kpɛm pam. O dii ku tooi yɛli ma, ŋun halli ka a be. Ɛhɛn. Abacha chaŋ n kana sani bee a malila shɛli a yɛli? Ɛɛn, m malila shɛli ni m-pahi. Ɛɛn, o yi. O yi maa. Ɛɛn, sinii maa puuni, ɛɛn, m bi bɔri ni o yi domi m paɣa m-bala. Amaa from an audience perspective, o yi maa. To di zuɣu n dihi tabili ni 3 and 4 maa ni o yi. 3 and 4 maa ni a bi yi, ti ni kpɛna ti yaha. Di zuɣu 3 and 4 maa ni n dihi tabili ni bee o yi ka chɛ biɛrim maa lan niŋ over. Ɛhɛn, to di zuɣu din ka n di bɔri ni n pahi ka yuuni o maa. A yi, suɣili maa lan niŋ too much. Ɛhɛn, di zuɣu yima. Yibu maa ŋuna. Maa na bi yi tin yaha. Hali chem chem hali no no ku nyu kom ni o chem ya ti tooi kom na. Ka o chaŋ nimaani ka di nyɛla ka dina shee shɛli yaha zom Naawuni. Eh, wula nahiŋgu m-bala. Di zuɣu n yi a n yi a, amaa sinii maa puuni ŋɔ m bi bɔri ni a yi, amaa man yi be sambani ni yuunda shee a yi. Amaa chɛ biɛhigu puuni a naan tooi ku chuusi ni a motivate ninvuɣ shɛba. Sokam mali o ni feesiri challenge shɛli biɛhigu puuni. But nyin ŋɔ di ŋmanila a piila ninvuɣ shɛba nandahima mini nambɔɣu ni tam shɛba zuɣu, bannim ka a tooi kpa pam ni a suhu suhukpeeni mɔɣu. Bɔ n-chɛ ka a zaɣa be lala niriba maa ni? Ɛɛm, a nya biɛhigu ni be shɛm maa, bɛ ni wumsi ti ni shɛm, bɛ wumsimi kaman man ni ʒiri ŋɔ, man paɣiba mi li mi, man binzɔrigu nyɛla m ba ni m ma. Di zuɣu hali bɛ yi tum gara, m bi mi ni yɛn yɛli ba di shɛm. Di zuɣu man binzɔriba n-nya ba. Di zuɣu bɛ yi ti yɛli, Yaakaza nyɛla m ma, hali sinii puuni bɛ yi ti zaŋ o lɛbi m binzɔrigu, tɔ yi niŋdi li, n niŋdi li mi ni ninyɔŋbo domi m mimi ni kaman m binzɔrigu n-shiri bala. M ma ku tooi yɛli n daan yi n-ta ka n gba yɛli li ni n yɛli labisi hali yi mali yɛlimaŋli. Tɔ di zuɣu m bɔrimi ni salo ka bɛ zaŋ bɛ hankaya kana ti yuli. A yi wum ninkurigu shɛɣu startimi from nyin yiŋ dundɔŋ ni ninkurigu domi a ma o yi be ka wula nyin gba yiŋ ninkurigu m-bala. Tɔ di zuɣu ŋun ka a yɛn zaŋ pili ka naan zaŋ yi sambani ni. Lala niriba ŋɔ maa di zooya pam ka a tooi nya so ka o yɛn yɛl o yɛtɔɣa ka ku yɛl o li anyhow ka yɛli ni di be ka o paɣisarilim ni bee o nachimbilim ni ka o zaŋ diɛm din ti chɛ ka o be shɛm maa. Ashee a'a, ka Naawuni nya hal o yi tum tuun yoya o nachimbilim ni hal nti paag o ni paai shɛm ŋɔ maa, a mi din chɛ ka o paai lala maa. Din tooi nyɛla Naawuni zaŋ o mi zali nimaani ni di yihi nyin waazu. Amaa nyin yi yɛli ni o niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ, Naawuni yi bi yu nyini, tɔ ŋun yɛn benimi ka a ti kani. Tɔ di zuɣu di tu ka ti suhiri anfaani lala ninkura ŋɔ maa sani ka bɛ nyɛ bɛn zɔra zaŋ ti ti. A kɔhi mimi ni ninkuri ŋɔ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, o ka yɛlimaŋli, amaa ka a zaŋ o jilima ni nyɛ shɛli n-ti o. Nyin dee ŋmalig o sani, a ni mi ni shɛli tuhi maa, ka a niŋ li a yaata tariga. Tɔ di zuɣu dini n-chɛ ka man zooi pam ka n dahi lala maa polo maa. Wow! Di niŋ nyaɣisim zaasa. Doo n-daa yɛl o yɛtɔɣa ni di ni Naawuni bi mɔŋ so tɛha biɛri. Ti kul nyɛ dundɔna puuni ka ka hali yidaanmanima ka bɛ be viɛnyɛliŋga still ka paɣaba duɣi ba viɛnyɛliŋga. But nyin case maa bɔyi che ka like a yidanma ku mali nahinda kaman a gba naan tooi ku niŋ tɛhi biɛri shɛli n gba ku zaŋ niŋ o but still a bi bɔri ni nyin niŋ o li. Bɔyi che ka nyin ku zaya kaman no di mini o niŋdi putɔɣu maa zaa like nyin bee n-yu o sani yo biɛɣu. Ɛɛh binshɛɣu m-beni kaman so ku tooi n-tumdi a chuuta ka bi mi ni chuuta ka o tumdi a maa. A mi mi ni kaman dee, kaman ni ʒiya ŋɔ, binshɛɣu din paari ma filim maa ni m ma ku bɔri li. So o ni zaŋ so na nti niŋdi o li, o mi ni di lani maa bi bɔri li ka mi niŋdi o. So a mi ni wula ka di yɛn niŋ? Doole nyɛla di yɛn yoomi samli. Kaman binshɛɣu kam yaa shee suɣilo. Sokam zaa mi ni suɣilo lan dirila din nyɔri amaa suhukpeeni maa yi kani, a ku tooi niŋ di zuɣu. Naawuni n-daa larigi ma suhukpeeni, ka m mi tom bɔri n yidana. Ka piligu maa ka o tom yɛli ma ni o ma maa ni o binzɔrigu m-bala. Di zuɣu m bi bɔri binshɛɣu din yɛn niŋ o ma maa ka yurilim shɛli din be m mini o sunsuuni maa ka di booi. Ni bahiŋ ka a dii deei piri din be a dundɔŋ ni ka be n dundɔŋ ni. Di yi paagi a, wula ka a yɛn gbubi li? Chaɣ ti deei sinii maa taachi ka labina, dini n-nyɛ ko yɛlli, ti yi labina ka ti bahi kolivaai di chaŋ shɛli. Man daa yi ti wum ko yɛlli, n ni la doro yɛla ka di yɛri ma, ashee yɛla pam beni yɛn paai daadam ka bɛ boli li ko yɛlli. Di yi ti niŋ ka sakuɣa ma kpalim noo, ma so n-ku lahi pii nandahima ka ti o, afanim yɛligu ni Naawuni nuu yi yi ti manima m-paya, doo ni yuli shɛli m-bala, ka saɣi ti kam o ma ni yɛli, paɣa kam ka o yi kuli zaŋ wuhi o ma, o ti yɛr o mi ni o suhu bi gbaai lala paɣa maa. M ba, a nya pumpɔŋɔ, a kpɛri n gaɣili ni pam. Ka pa mani m-bo paɣa n-ti a, a ka soli ni a bo paɣa. Ka zuŋɔ ka bɛ zaŋ paɣa bɔbu n-doli ma. Pirinla yurilim shɛli din be m mini m ma sunsuuni, ka n je ni n kpuɣi paɣ so na ka o kana ti chɛ ka suhudoo ni suhupiɛlli ka di ka bɛ yɔŋ. To amaa bipuɣimbila daa ti niŋ zuɣu suŋ ka nachimbila ŋɔ looi amiliya. To a mi bipuɣimbila ŋɔ n-tooi lahi nyɛ zuɣu suŋ n-ʒini dundɔŋ ŋɔ ni bee? Ka daliri din zuɣu ka m ma ŋɔ jɛdi o bia niŋ amiliya. A nya paɣa maa, o niŋ hal a puuni ŋun ʒiya. Ti ni ʒiya ŋɔ, paɣa kam suhurimi ni o bia yiɣisina nti kpuɣi paɣa nti dɔɣi yaansi. Naa paɣa yɛli naa ka a ni o pii Jibirɔn, Jibirɔn dibaayi ti a ka a zaŋ na yaa. Jibirɔn. Amaa m ma, nyin na ʒin ʒinʒiya gba nti bɔhi ma paɣ kpuɣibu yɛtɔɣa. Ko yɛlli, 1 and 2. Bɔhim di yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi duma m-be Ataaya bee Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Ko yɛlli, 1 and 2. Ti paɣiya wumma, luɣimi tibili wum viɛnyɛla. Yi kpalim n doo ŋɔ ni, nyin gbibimi m ma viɛnyɛla. Mi ka a ti je ka o suhudee be a zuɣu, maa wumya bɛ o. Mi ka a ti je ka o yɛli ka a yɛli labisi, maa wumya bɛ o. Ti paɣiya baŋ m bebu, ka zooi suɣulo dunia ŋɔ. Ka m puhi ka paɣa pam naa na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. A ni yoli ku deei sinii shɛli taachi maa dini n-nyɛ ko yɛlli 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpɛri a di yɛtɔɣa ka ti mali tira maa. A ni nya taachi maa ni chaŋ shɛm ka so n-yɛn yɛya ni lala sinii maa di nyɛla din yɛn mali yɛmbahinga pam. Anfaani pam nyɛla din be lala sinii maa puuni ka a ni tooi yuli li and trust me lala sinii ŋɔ maa ŋɔ di bi doli ŋun nya ŋun nya a ni tooi yuli li bia n-nyɛ a ninkurugu n-nyɛ a paɣasaribili bee nachimbila lala sinii ŋɔ maa di shihirila sokam zaasa. Abacha, let's look at a mini a mini a dapali maa the combination maa perfect nambɔɣu first of all yaɣa lala bia maa yina. Lala bia maa ŋuna di ŋmanila a mini a gba bia m-bala m bi niŋ 100% sure to amaa Doo maa ya ŋɔ bela ti to ya di ŋmanila a mini a gba bia m-bala to amaa m bi niŋ 100% sure amaa bia maa she is just good o niŋla so perfect hali m mini o m mini o acting ni di paala luɣ shɛli ka n admire o hali ka di ti paai level shɛli shee n na ku smile kaman n ni ku fiili o o actions di yi nyɛ nintam maa o yɛn kpaai li mi din tu ni o kpaai li shɛm di yi nyɛ acting maa ka o yɛra ka di ka smile di bi di yi bi niŋ easy ni a nya bia ka o niŋ so good at acting ka ni tooi spell out a ni bɔri ni o yɛli salo maa yɛtɔɣa shɛli maa to di zuɣu bia maa ŋuna o gba gba o yi keep li up n na bi dahin shɛli Dagbaŋ superstar n-yɛn bala. Domin o playiri o binyɛra maa ka di chani viɛnyɛliŋga pam. So working with lala bia maa like how was the experience like were you okay bee like di daa ti a headache ka di na ʒe ni yi bo yuusi dabisi gbaliŋ rehearse point ka na? Ba di zaaha pahi ni yɛli yi bia maa kpaŋ n naan reveal like scenes shɛŋa m mini bia maa ni going through but Mostly lala binyɛra di naan ŋmanila di shɛŋa yirimi na 3 and 4 maa so n jɛni n di n reveal din nyɛ shɛm ɛhɛn amaa Anifa ŋun yibu ŋɔ ŋuna ni reveal li o yima. Even at, even at a point ka ka a kuhira ka bia maa kuhira like so a a mini o ŋun yɛla n daa kpalim mini o kpee na Ma din ka n yɛri maa lala kuhigu maa point di daa paai la saha shɛli ka n na pɔsi ka ka smile because. N daa like la o ni daa kuhiri shɛm maa, man yee ti yɛn du o yɛn force mi ka o yee duŋgari n yee. A nya bo? So ka di ti paai point shɛli ka di nyɛla n yɛn yiinimi ka kuhira, ka bia maa yee maa ka di duri ma ka tom mali nambɔɣu. Ŋunkam zaa ha zaya ka yuuni bia maa doole n-nyɛ li din gbaagi a nambɔɣu pam. To di zuɣu bia maa ŋuna she was just superb. Naam. Zuɣu paɣa pumpɔŋɔ a paɣa taba ban yuunda probably ka lala situations maa paai ba dabba ya saɣisigu din sani ka a mali ni a zaŋ ti ba. Ma ni ku mali saɣisigu shɛli nyɛla bɛ kpahim suɣilo ka mi ni dooyili din ŋuna a ni ku kpe dooshee ka a deei biɛri a mi yɛn deela biɛri maa a bia zuɣu dahin shɛli ka bia maa sa ti niŋ a barika ku mali yɛtɔɣa shɛli tiri ma. So on set ti a ti yuli a mini Salima on set how difficult n daa nyɛ like o nahimbu maa wula ka a daa tooi deeri li? Oi hmm o daa mi ku naan nahim ma hali ka ti ti na kaati ka a yuli o nuu bɔba niŋ gbuna ni ka di bi niŋ easy ninkuunsi ŋuni o naa di yɛltɔɣa di daa bi niŋ easy ti ma. Abacha n tiɛha computer ni ka yi daa ku ŋmɛ yuya niŋ ka nyɛ cast maa. So kam ŋun be sinii maa ni play la o role perfect. Ninkuunsi lana ka yi nya Salima zali nimaani like do so ŋun mini o paɣa ban yɛn nya wahala ni nambɔɣu ka yi niriba ayi ŋɔ maa like cast maa wula ka yi daa niŋ nyɛli? Cast maa di daa di daa chaŋya pam domi m bi pahi production team maa puni but bɛ daa zaŋmi kana ti pahi ma. Ka after narrating story maa ka m bɔhi ba m mini ban yɛn play bɛ ni pinpointi characters maa I was just pleased because Anifa dini n yɛn pahiri m mini o films dibaayi ka ti ku play opposite each other but the problem is other one maa na di yina ka salo nya so di gba zaa na kuli m be soli. Di zuɣu n daa niŋ happy pam domin Anifa ŋun pun nyɛla man paɣa, m paɣa zo gaŋ m bala. So ka m mini o mi taba way before m paɣa gba. So man mi Anifa pɔi gba ti naan baŋ m paɣa ŋun be n yiŋ ŋɔ. Di zuɣu lala bini maa m mini o bɛ ni pay m mini o maa di daa kuli chaŋla viɛnyɛliŋga ka binshɛɣu kam flow yiri viɛnyɛla. So I was very pleased and happy that ah at least m mini ninvuɣ so ŋun actor ka di bira ka Dagbaŋ zaaha mi o roles yɛla, o ni tooi play nambusili ka di bɛra ka mi ni tooi play kaman di yi zami ni o niŋ ninkuunsi di gba zaa o tooi niŋ li. O nyɛla versatile actress so n daa niŋ very pleased pam ka Salima mi ŋuna ka so n-yɛn yɛli hali O niŋla ninkuunsi maa ti paai level shɛli, a yi zaŋ o niŋ role shɛli ka o bi niŋdi ninkuunsi, niriba bi believer li. Ɛhɛn, niriba ku yɛn bahi zibisim ni o paɣa ŋɔ o ni ti ti o ni ti niŋ so a yɛn zaŋ o play role ka di nyɛla kaman maybe suspense no di bee n-gbaai because niriba ku yɛn mimi ni no paɣa ŋɔ shee film maa n-ti endi. Ŋun yi ku niŋ binshɛɣu kam bɛ yɛn yuuni li la other way round. Din tooi nyɛ kaman paɣa ŋɔ ni ŋmaai bɔri shɛli niŋ o O noli ŋɔ ni ŋɔ tim m-bala bee binshɛɣu ɛhɛn so bɛ dii bi trust o ti naai because ninkuunsi maa ŋuna she does it so perfectly kaman ka Naawuni lan yu ti ti payibu maa we were both playing like nambɔɣu role ni yurilim role ka ti bia maa gba zaa kana n-ti pahi ka ti playiri lala yurilim ni nambɔɣu maa and it all went so perfect so n suhirimi ka dihi tabili ni salo maa gba zaa ni yuli li ka deei li ka hankali shɛli din be din ni ka bɛ gba zaa zaŋ pahi ka di mali bɛ dundɔŋ. Ok. Before ka a zaŋ a final words n zaŋ ti, almost processes shɛŋa zaa din be movie puuni a beni from camera, direction, acting ni binshɛɣu a general assessment of the movie ko yɛlli short wula ka a yɛn buɣisi li? Ko yɛlli nyɛla sinii shɛli din tu ni salo bi yuli li ka di anfaani shɛli din be di puuni. Sinii maa tu yulibu. N assessment ni sinii maa m-ba. Sokam ku yuli n li. A yi yuli li, din kpalim maa a ni zaŋ ti a maŋa. Ok. Pumpɔŋɔ acting industry maa puuni especially paɣaba maa side very competitive. For over the years wula ka a niŋ tooi keep a level maa like saha shɛli kam zaa sa a yi ti kuli yina sinii puuni a yɛn play la viɛnyɛliŋga. Ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla Ti na bi tooi nya ka dabba ŋɔ maa bɛ nuu yɛri fi pam. Wula ka a tooi na niŋ maintain nyɛ level ka bɛ na bi tooi nuu a fi maa? Competition maa din beni. Di pa shɛli Naawuni ni bɔri shɛm m-bala maa. Maa mi, biɛhigu din ŋɔ ŋuna, di pa Naawuni ni bɔri shɛm, nyini maŋmaŋ yɛm ku tooi yahi shee Naawuni ni bɔri shɛm. Di ku nyɛ shɛm m-bala. Bani ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Wow! Tɔ, n ni ku yɛn puhi so first nyɛla m ma dɔɣiro. Naa niŋ a barika niŋ o ni, ka chɛ ŋuni n-dɔɣi ma ka n ʒe m-bala n kari Naawuni zaŋ o na m-bɔɣi. Ma ni ku yɛn puhi shɛba kuli nyɛla Dagbaŋ zaa ha m-puhiri ba, ban kam zaa dariti films n fans bɛ zaa, actors zaa ka puhiri ba. Ni ku yɛn puhi shɛba zaa m-bala, sokam ni sokam, zokam puhiri ba. N ku tooi Abacha, zaŋ zuɣu bani ka a mali ni a puhi. Tuuli ti ku yɛn zaŋla puhiri suŋ ti yi kpiɔŋlan Naawuni, domin ŋuni n-nam ti ka ti beni. Din pahira ka ti zaŋ ti ti laamba, di zuɣu m ba o ʒi Accra m ba Alhaji Adam ti tabili m ma dɔɣiro m ma Maimuna ni ŋun paya m ma Jamila m zaŋdi puhiri suŋ tiri bɛ zaa ni m biɛli m be Barkiso ni Savelugu ni n tuzo paɣaba ni dabba maa bɛ zaa m puhiri ba ka naan kana ban gba gbubi ma m paɣaba dini n-nyɛ Mutmaina mini Ummul Kusum bɛ n-zaŋdi puhiri suŋ tiri bɛ gba zaa domi a kuli yina ka mali suhupiɛlli bani n-chɛ ka a mali suhupiɛlli maa a mi yina ka mali suhudamdi bani n-chɛ ka a mali domi a ti paai lala level shee bani n-kuli yɛn deei ka a mini ba nɔri ka deei ka damda zuɣu m-puhiri suŋ chanila bɛ sani ka n final puhiri suŋ kuli chanila Abacha Wonders fans zaasa naŋgban yini. Bani n-deeri ti ti ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa bee ti ni tumdi tuun shɛŋa, bani n-deeri li ka motivator ti ka ti na niŋdi maa. Di zuɣu m puhiri bɛ zaaha ka yɛri ba ban dari ti siniinima maa bɛ kpaŋsim di dabu ka bi chɛ ka Dagbaŋ sinii industry ka di kpi. Kpe ka ti yɛn zali first jia maa ka zaŋ second jia maa n-zaŋ ga Abacha Wonders Naawuni gaafiri o damli ka a wum maa, bana nyɛ ninvuɣ shɛba ban tabi sɔŋ ka lala sinii maa ka di niŋ tabata. Ti ni labi deei taachi maa ka labina, tɔ amaa ti yi deei taachi maa di nyaaŋa ka labina, Abacha ŋun kuli ha beni, di zuɣu ni niŋ o zaai jia. Zaai jia. Bee shamala. Wula! Chaŋ ti deei taachi maa ka labina. Man daa yi ti wum ko yɛlli, n ni la doro yɛla ka di yɛri ma, ashee yɛla pam beni yɛn paai daadam ka bɛ boli li ko yɛlli. Di yi ti niŋ ka sakuɣa ma kpalim noo, ma so n-kul lahi pii nandahima ka ti o, afanim yɛligu ni Naawuni nuu yi yi ti manim m-paya, doo ni yuli shɛli m-bala, ka saɣi ti kam o ma ni yɛli, paɣa kam ka o yi kul zaŋ wuhi o ma, o ti yɛr o mi ni o suhu bi gbaai lala paɣa maa. M ba, a nya pumpɔŋɔ, a kpɛri n-gaɣili m pam. Ka pa mani m-bo paɣa n-ti a, a ka soli ni a bo paɣa. Ka zuŋɔ ka bɛ zaŋ paɣa bɔbu n-doli ma. Pirinla yurilim shɛli din be m mini m ma sunsuuni, ka n je ni n kpuɣi paɣ so na ka o kana ti chɛ ka suhudoo ni suhupiɛlli ka di ka yomyom. Tɔ amaa bipuɣimbila daa ti niŋ zuɣusuŋ ka nachimbila ŋɔ looi amiliya. Tɔ a mi bipuɣimbila ŋɔ ni tooi lahi nyɛ zuɣusuŋ n-ʒini dundɔŋ ŋɔ ni bee? Ka daliri din zuɣu ka ma ŋɔ jɛdi o bia niŋ amiliya. A nya paɣa maa, o niŋ hal a puuni ŋun ʒiya. Ti ni ʒiya ŋɔ, paɣa kam suhurimi ni o bia yiɣisina nti kpuɣi paɣa nti dɔɣi yaansi. Naa paɣa yɛli naa ka a ni o pii jibirɔn, jibirɔn dibaayi ti a ka a zaŋ na yaa. Di paɣila boli. Jibirɔn. Pa ka di niŋ ba Jibidɔn. Amaa m ma, nyin na ʒin ʒinʒiya gba nti bɔhi ma paɣ kpuɣibu yɛtɔɣa. Ko yɛlli, 1 and 2. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Duma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Ko yɛlli, 1 and 2. Ti paɣiya wumma, luɣimi tibili wum viɛnyɛla. Yi kpalim n doo ŋɔ ni, nyin gbibimi m ma viɛnyɛla. Miri ka a ti chɛ ka o sujee be a zuɣu, maa wumya bɛ o. Miri ka a ti chɛ ka o yɛli ka a yɛli labisi, maa wumya bɛ o. Ti paɣiya baŋ m bebu, ka zooi suɣilo dunia ŋɔ. Ti na ku be soli maa zuɣu asafeeli saha ka a na ku gbubi ŋɔ maa ŋuni NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, sinii shɛli din paya ka ti yɛn zaŋ di yɛltɔɣa zaŋ ti a, Naawuni gaafara lala sinii ŋɔ maa, di nyɛla sinii shɛli din mali yaa pam. Di bahi bahindi ti dundɔna puuni. Di zuɣu m manim ban be dabba ya. Ni m banima ban mali paɣa bɔbigu. Eh, ka m bɔri ni yi niŋ zaɣa pam zaŋ ti ti sinii ŋɔ maa. Yes, lala sinii ŋɔ maa bɛ piila yuli bolli Walijiri Fitiina lana. And of course, a tini puuni ti ku tooi nya walijiri ŋun ni tooi play walijiri fitiina la n-ti pahi ai ŋun bɔŋɔ di zaŋ ka o ku tooi niŋ. Ka n kɔŋko yɛli la m marahi o yɛla ŋun kpɛna ti tabili eh, Mr. Said, Vice President n-zaŋ ti North Rifle bɛ nyɛla ban kpɛna ni m mini ba ti zamzam lala sinii ŋɔ maa. Di yɛtɔɣa zaŋ ti a lala sinii maa ka bɛ pii yuli boli walijiri fitiina lana. Yes, eh, m ma walijiri ti ni m maamiliya nima zaŋya suɣulo ka niŋ zaɣa pam ni ti yɛtɔɣa ŋɔ. Yi marhabi. Din ka n maa ye movie industry maa ni zaa hali bɛ daa pii so dabam ka o play lala role maa n naan fiɛbi tuuli n naan saɣi nyɛ ŋɔ voli kam na a ni tooi kpe kamani this time a suhu yaa yiɣisiya pam bula a daa shiri yaa ŋun nyɛla bo Nyini nyɛ n daa ʒiri. Kona kam na nyɛ n beni mi like yi ku ʒiya a niŋ n nambɔɣu nyɛ yɛn fiɛbimi ti ninkuunsi ka a fiɛbi ti kamani di yi nyɛ tiŋgbaŋ The last time a daa niŋ ti ŋ dina dina gbuli yi ŋɔ n-zaya. Kai! This time a mi ni champion n-nyɛ a wo. Ai ya polo ni. No, this time a suhu yiɣisiya pam. Ai yaha ni. Ti na bɔhindimi. N bɔhim. Ai, di ni a na bɔhindi ŋɔ dama ti ni kparila industry maa sali. Di kɔri lan ka naai. Vice, once again a marhabi. Walijiri fitiina lala. Like lala sinii ŋɔ maa. So yi na ku wum di yuli, o ni baŋdi kaman buɣim nyɛla din be di puuni. Yi mi n-nyɛ do so ŋun mali paɣiba ayi ka a dundɔŋ bi ka di bi maha, ka walijira maa ku yiɣisi dundɔŋ maa zali. So a general assessment of movie maa, kaman a yi ku yɛn yɛli ti di yɛtɔɣa, wula ka a yɛn buɣisi li? Naam, Auzubillahi minashaitanirajim, bismillahi Tuuli ti yɛn zaŋla paɣaba ti kpɛŋla Naawuni ni o zaŋ ti nyɛviya paagi zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti ʒini ti tɔɣisi movie ŋɔ maa yɛtɔɣa maa. Doo maa yi ŋɔ bela ti ti. Naam, a nya lala movie maa ti kpahimla shɛba biɛhigu ka zaŋ li ŋmaai sinima domi di zooya pam ka a lihi ti dabba ya bee ka Paɣa paɣa shɛba ban paɣa bɔbu kamani doo yi ti beni ka mali paɣaba paɣa paɣaba ayi bee paɣaba ata ka dundɔŋ maa gom mɔndi saha shɛli kam zaa ka a bi mi problem maa ni yirina luɣi shɛli polo so ka ti ku kpahindi li bela bela n-ti yɛli ni ok why ka ti lee zaŋ li niŋ movie m-pa shɛli ti yi niŋ movie maa ban be lala hali maa ni m-pa shɛli din bɛ yi lihi li din tooi taɣi ba hali bela bee ka bɛ ku zo n-yi din ni zaa ni da shɛba ban beni ka ka adalchi Paɣaba maa sunsuuni m-bɔri tuɣiligu niŋdi bɛ sunsuuni maa, bɛ gba yi lihi li, bɛ nya hankali shɛli di puuni. N-tɛha din daa kuli inspire ti ka ti ti mali lala movie maa. Ok. M ma daa yi ti yulimi sinii maa di maŋmaŋ puuni a ni play role shɛli maa, at a point ka hali a tuzoba ka o ku kolim o maŋa din ku yɛn che ka a nya o nini maŋ tali still ka bi nyari a face. Bɔ n-che ka a ku decide ni a nyin ku nya o zaɣ viɛlli? To, so mi din paɣiya pam ni bɔhi shɛli a ni bɔhi ma maa. Ɛɛn, maa mi biɛhigu ni be shɛm maa, n tɛha di paɣa n-kani, di paɣa n-ku kani ŋun ni tooi ku ŋme nyɔɣu ni ŋun bɔrila nyintaa. Hali a nya ban bɔri tiri bɛ yidaanima maa, ɛɛn, final bɛ yɛn zabiri ba mi nyuli, biɛri n-yɛn ti ba mi daŋa. O ku yɛn na ku yɛn niŋla niriba maa m-bo di paɣa maa ti o yidaan maa, ka bɛ tɛhiri ni ka maa deei wula. O, kaman bɛ ti niŋdi binshɛɣu ka di lan zabir o ba, o ti ku nya ka doo maa mini paɣa maa gbibi tab nuu ni gba n-na gari kpe duu. Eeh, to dahima bi lee n-di o. So mi, bɛ di ti di yɛri ni m bɔrila n yidana, n di pun je o, m bɔr o mi. Ka o ti lan chaŋ ti zaŋ kpɛna, man gba ku yɛn ʒimi ka imajina bɛ ni be duu maa, m min o ni yi ku niŋdi shɛm, lala noo ka bɛ niŋda. So o. Di tɛhiri damdi maa. So bɔ n-chɛ ka paɣiba di nya amiliya yiya yɛn dolila tab chaŋ? Suuna yiya yɛn dolimi minti nima ka yi dooni tab chana. Amaa doo yili ŋun doli chaŋ ti ʒini ŋɔ, ɛɛh, bɔ n-chɛ ka yi jɛli maa? Yi dabba maa m-bi niŋ adalichi. Ɛɛh, maa mi biɛhigu ni be shɛm maa, lala n-ku nyɛ ma hali zinli mini nyina ni laɣim be noli ni ŋɔ, bɛ zabiri ka tɔɣisira. Adiini ni zalli maa zuɣu ka ti shɛba deeri di talahi. Di yi di pa adiini n-zali li, ɛɛh, bala suhu ni kpana. Aah! Di di ku nyɛ yi dabba ŋɔ gba ka bɛ yaa ni yi shee yim paɣa nti tab niriba ayi, kaman wula ka yi di yɛn fiilira? Just put yourself in our shoes. Na ma mi ku viɛg moto zali bi yiŋ sambani ka so daŋ ma ni paai daba ata ka. Thank you. To laa n bala. Di di ku nyɛla ka ba dee like bɛ di ku zaŋ li kaman di di ku nyɛla kaman yi dabba gba yi gba face mi paɣa you know yi na ku laɣiri paɣaba ka ti ku meet taba paɣa yiŋ la wula n yi na nyɛli. Bɛ di tiri yɛri ni nyin ku beni, a mini o ku nyaɣisim yi bi zabira yɛtɔɣ shɛli shɛli kani, ka a ti kul ʒiya bi mi o yɛla, ka o ti kul ʒi o mini o ŋmangura ti lɔhi a kuyi. Wula ka di yɛn be a? Ma kuli ka bɛ kumsa maa. Lala yɛtɔɣa maa di ka naŋgban kpeeni. A mi a dela a mi. Musulinsi n-zali ka yɛli ni ti niŋ ba, ti daa na bi yɛli ni ti paɣisim o ni niŋ shɛli, ti paɣisim o n-niŋ ya. So ŋun mi yɛli, Naawuni mi yɛli ti ni kaman nyin doo a yi beni, a yi bɔri ni a daadiini pali, a bɔri ni a musulinsi pali viɛnyɛla. Bɛ taai soli ni a bom paɣaba n-daamdama hal ni paɣaba Ka ti mi yi di yaa niŋdi ʒiira. Ɛhɛn, Ki, to thank issue you, maa nyɛmi so yaa, many. issue maa nyɛmi. Naa taai Ti five. shɛba beni, bɛ bi saɣimi. So beni, o bi saɣi paɣaba ayi mali ka chaŋ ti bo. Amaa a yi saɣi ŋuna, halas, a mi a gba alahibu. Domin paɣa yino, paɣa yino naŋ kam zaa nyɛla dakoli. Domin paɣa maa yi go, dakoli ka a leei maa. Niŋ ma astagfirullah. Ɛɛn, dakoli ka a leei maa. Zuŋɔ daba yɛn paɣila nɛma kum maa. Paɣa yino la ŋun kam naa zuɣu dakoli. Nyama, chaɣ ti chaŋ ko n-nyɛ paɣa kpe, ti chama. Ti yɛn laɣimmi kuba maa. Okay, so pumpɔŋɔ like Tintooi production, i cast, balance bela di puuni tam kam. Like A ku nyɛ yi sinii ŋɔ ka di nyɛ marahi vice din nyɛla third person maa nyɛla so dabam next movie yi lee mixiri mi di mi ŋmanila yi konko sani ka n tooi nyɛri lala bini maa bɔyi che ka yi bi tiri balance yi cast puuni maa. Ŋun ka a baŋ. Mostly mostly yaa a nyɛ professional ka tumdi tuma di tu ni a mali variety. Okay. A mi a get la. For instance, biɛɣu ka a ku yɛn dari shinkafa n ku ŋubiri shinkafa biɛɣu kam dole nyɛ a nyɛ ti nyo. But variety yi be a bindirigu maa ni, a ti a yɛn balansiri la a diet maa, a ni nyami ka alaafee be a niŋgbuna ni. So movie maa gba zaa lahi nyɛli. So a yi zaŋ cast ŋɔ n ŋmahi story ŋɔ, the next cast bee the next movie shɛli a ni yɛn ŋmahigi, cast maa a ni yɛn niŋli di dolila kaman ŋun ni tooi play lala role maa. Di bi ʒimi ni kaman a zaŋ la same person kaman a ni pun zaŋ so niŋ maa. But a lihi kaman outside a cast maa ni so beni n tooi play lala role maa viɛnyɛla ka di niŋ a ni bɔri shɛm maa why don't you go for it but a use the same faces maa all the time sometimes niriba maa gba zaa nyɛ Di niŋ viɛnyɛliŋga sinii shɛli damli a ni ku gumdi maa ti ni yɛra sinii shɛli ŋɔ maa dini n-nyɛ Walijiri Fitiina lana 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpe daa ka a ni tooi chaŋ ti piigi a dini a mi ka bɛ kɔhiri sinii nim luɣili kam zaa sa. Ban be katinsi namba nim nyɛla din pa screen maa zuɣu a ni tooi boli. A yaɣili bin wahi n-nyɛ li luɣ shɛli polo. Chaɣ ti deei lala sinii maa taachi ka labina, ti yi labina ti ni bahi kolivaaya di chaŋ shɛli. Bia maa yaa, a nya bia maa, eh, man bi lee n-garig o. Ti o be o biɛhigu ka a be a biɛhigu. Gbaai maa maŋa ka che o, ka a nya din yɛn be o shɛm. A ku lan tumdi tuma ko ka a ni o ti deegi a nyin di zaŋ ti o. Daadam suhuyurilim yi ti fa o hankali, yi ni yɛl o je, tibigimsim n-nyɛ li ni a nyɛ toondana. Tɔ amaa ti manim ŋɔ shɛb ban bi nyɛ li lala. Zuɣu biɛɣu lana n-je niriba. Dini n-chɛ ka zuŋɔ dundɔna bi maari maa. Doo yi ku lahi laɣim paɣiba ayi lɔna ka bɛ ti shɛhiri labiri taba. Doo daa bo paɣa pa o walijira zuɣu ka di nyaaŋa ti nyɛ turi ansarisi ni boli yoli. To ma nir ku baŋ ni o mali ʒim shee o daŋ nyabu dali. Eh, ya na ma kan ne kana hutuba ni ma da ŋuna. A saraki 4 million ma o ma dan kan ya da kuma kuto. Taali ko tuma bɛ bolli bɛ a mini o susu. O yɛn sɔŋ a tuma ka a zaɣisi. Ŋuni. Chaŋ. Ban yina maa, man ku tooi shɛli ka a paɣiri paɣa. Ale. Ka so dunia ni Naawuni nyɛ n so man ka ba dunia ni Naawuni nyɛ n ba. A ni nyɛ jini n-tiri hali ka bɛ gumsi a yiŋgbaa maa, bɔ niŋ ka a bi kuli a ko yidana? Sheegi yɔŋ na zuɣu a ni kurɔsiri n line eh ni chɛ ka a baŋ ni ka a kpee n-ku nyɛ man dahin shɛli kam. Ka yi kuli bi saɣi a ni tiri bee dasiba, ka daa ni a tuma gba di bi lan simsi. Ti nini daa taɣim ma walijira pam shee dahin shɛli amiliya ni daa paana. Bin piɛlli kam daa ŋmami sabigi walijiri fitina 1 and 2. Doo yi ni tahi yi zaa na, di zo di tula doo nima mini o yuli. A mini o zaa doo yi ni tahi ya na. Bɛ piri ba vom ʒishee ʒini ka chɛ. A ni a mali luɣ shɛli ŋɔ maa, a ku nya a zab piɛla dundɔŋ ŋɔ. Domin ni zaŋ so na maa, m bi bɔri ni naŋgban kpɛli be so bee biɛɣu kam ka di nyɛla shitɔni yɛn be sunsuuni. A tuzo m-bala. Man yiŋnima bɛn wumsi ma shɛm m-bala o. Taɣi hal ni doo yi bi kpɛri na hal shɛli a ni gbubi maa, a ni bi gbubi so bini, so gba ku tooi gbubi a bini. Shɛɣiri zani a nuu yaabu bahigu. Oi aunty, ka n suhi bali. Ka a ʒi ka o niŋ pam. Ɛɛn, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛm a nya ya? A ni ku ka n ti sabigi a nini ŋ-ŋma shɛli m-pa ma maa di gbinni, ka sheegi tali n-ku bɔŋɔ, a ni ku ma ka bɛ saɣi a daŋ nyama. Bia ŋɔ maa, nyama a bi yoor o fa gɔɣu ka o nini kpɛɣu, a ku gɔrila shɛbiga din saɣi shɛbiga m-be katiŋa ka niŋda n-yɔɣir o. Kama ka bia maa kpee maa gba ni ku lihi bia maa, a ni baŋ ni ka o sayisi n-ku ku tooi kpani ma zuɣu gba bɛ kɔɣi o mi na. Di nyɛla m mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni, Haji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Walijiri. Fitina 1 and 2. Fiɛmi n-neei kpani ma labi lee pɔhim ʒiɛma ni o chɛ pɔhim ʒiɛma a wum taba ŋɔ a chɛ nyam a ka wum. A ni yoli ku deei taachi shɛli ŋɔ maa dini n-nyɛ Walijiri Fitina la 1 and 2. Naawuni gaafara ka so yɛn yɛli ni lala sinii ŋɔ maa ŋuna n wum din mi ma naŋgban kpeeni gba ma hali n bi yɛla nyɛ maŋmaŋ mini sinii ti yina Tintooi production ŋuna hɛhɛhɛ di lahi ka naŋgban kpeeni a ku mi din nyɛ shɛm ŋuna ni ŋun pun luhiri m puri o ba to ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii ŋɔ maa di yaa nyɛla din niŋ tabata ka di tu ni a kpɛhili nuuni pam anfaani pam nyɛla a ni yɛn di shɛli yes hali ka n ku bi yɛla gba nyɛ maŋmaŋ mi yes Tintooi production yi ti ku yihi sinii definitely pɔi ka a yuli sinii maa hali ti yɛn naagi a yɛn nyɛla hankali shɛli di puuni. Yes, so ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii ŋɔ maa, yes, di nyɛla din kpe daa. Vice, zaba din niŋda di tooi zoomi ka di nyɛla ninvuɣ shɛba ban bi kpini lala zabili maa bani n-tɔhiri kom ka di kɔŋdi kpebu. M ma Wajira zonima bɛ ni kpuɣisiri yɛltɔɣa maa shɛm ka di bi maari ŋɔ maa, like bɛ niŋdi li la a nyaaŋa bee a nyara ka a nyara din sani ka a niŋ zaŋ kpa di polo. Yɛlimaŋli, man bi nyari li. N tizo paɣa n-tooi n-zo ka o yɛri ma ni kaman ni yiri maa n-nyɛ binshɛɣu din niŋdi dundɔŋ maa ni, amaa bɛ bi niŋdi li maa n-yi nya. Maa yi be yiŋ maa ni ŋuna m bi nyari li. Pirila ni zaŋ hal shɛli be ba maa zuɣu. To bɛ mi ni yɛri ma shɛm maa ka n kul kpahindi li biɛyabiɛya ni ti chaŋ ti bo so na ti kpahi kpaliŋkpaa maa di din vie gbini maa ka m baŋ ninvuɣ so ŋun cause problems maa dundɔŋ maa puuni. N tiɛha at the end gbini maa ni viigi o gba daa niŋla daanasili. Mara yi daa ni laɣim ya ni o mali ya ka a ku chɛ ka o di wahala explain hali ti naai ka a na boli ni nyɛ ka o yaɣa zaɣarabi ka a chɛ o diri o luŋ hali ti naai ka yi na boli ni nyɛ yaɣa zaɣarabi ka a chɛ o diri a wahala. Ya ŋuni. Eh, ni ŋuni. Ai Samuel ma lahi ku bala o laari polo ŋɔ ŋuna hali a ku yɛn nyɛla binshaɣu ŋɔ miri a nina kpala ŋɔ ka bi zaŋli waa ka a poti ni a bi nyɛli ti lahi n daa bala maa. Ka a bi kpahi ka di nyɛla a zo ŋun kpɛrina dundɔŋ maa ni maa like Eh, to n zo maa ŋun ŋuna ŋun pun ku ka correct ŋun pun ku ka correct ŋun pun ku nyɛla kpɛra ti wurim ka yi daadam eh, so ŋun yi ku nyɛ ka a yɛn kpɛ din viɛli shee di bɛri o mi eh, so ŋun yi ku kana la a niŋ la ni a nya kaman o ni yuri a shɛm amaa ka di nyɛla o je a o je a gba zaa nyɛ so o ni pahiri a zuɣu maa Eh, so laa daadama mi So ku ka bɛ ansarisi jɛrigu. call maa mi fake call n-yɛ bala bee nimmo? Oh, Somed, Somed. Maa miya, nyin tahili vuri bɔbu di malila tactics. Ihi, kaman so ni tooi ku bɔri o kpee vuri niɛm niɛm ka di ku do polo ni. A get ya, oh, kaman ka sokam ʒiya ka mi ni vuri ka o bɔri zaɣili ŋɔ. Zaɣa mi ku tooi ni ŋun ka o O mi ku tooi, dama o bi bɔri a yuli. Eh, a get ya, o ku bɔri, n niŋdila n call. A ku tooi baŋ call ka a niŋdi maa bee ka call ka a niŋdi maa. A ku tooi baŋ lala ŋuna. So vuri bɔbu tactics galisiya. Okay. Vice, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, din dee niŋ ka so yuunda ka di nyɛla o yiŋ dundɔŋ ni yɛltɔɣa ka n ku yirina maa. So lala niriba kaman saɣisigu din sani ka a mali ni a zaŋ ti ba. N ni ku mali shɛli niŋ paɣaba kaman yɛltɔɣili yi ku kana bee a yi mali paɣa bɔbili ka zaba zaba tooi be bɛ sunsuuni shee a kpahimmi ka zaŋ hankali kpe di puuni di pala a ti leei labina a fichilana. Di ti yɛn ŋmanila a pahirila so zuɣu ka je so. Paɣaba maa mi ni mali shɛli ni ti ba nyami. Nyin paɣa a yi be doo yili ka di nyɛla yi zaɣ bɔbili n-nyɛ ya ka mali zonim sambani ni. Di zooya pam ka ninvuɣ shɛb ban kpuɣisiri ba ka bɛ bɔri tab vuri dundɔŋ maa ni, a yi ku doli doli a nima bɛ ka dabiya. Di zuɣu o ku yɛn yɛba yɛli, Ai, di zuɣu ka ti ni baŋ ka dabiya maa o, ti bɔrila ti peace of mind. A mi a gba la? So ban be dabiya kpaŋ yɛn maŋ a zonima ka a zoogi zo shɛba ban yɛn miri a bee ban yɛn advice a ka di nyɛla ninvuɣ shɛba ban be dabiya. Amaa a yi chaŋ ti kpuɣi ninvuɣ so ŋun ka doo yili, ŋun yɛn tɛhi ni paɣisarilim maa na bala. O ni yɔhim ma ka a niŋ binshɛɣu ka yina ti puhi zuɣu ka yi ʒi sagbana ni. Amaa ka bɛ zaa. Ka bɛ zaa. La. Ka bɛ zaa. Ŋun ku mali hankali beni mi ka chɛ ŋun gba ku nyɛ ninsal so ŋun gba zaa kaman like o gba Naawuni ni ku niŋ o shɛm m-bala. Ɛhɛn so hali ŋun maŋmaŋ gba o bi chɛ o maŋa. Ɛhɛn. Ba pɔi ka ti naan koli vaai ʒii maa yes eh, n ku bɔri ni a zaŋ yɛtɔɣa ŋmaai zaŋ sɔŋ di baa bahindi kaman sinii ŋmaabu shee wahala be di puuni. Arizichi diri di puuni pam. But at the end, ninvuɣu shɛba ban diri amaananima parisi din sani ka a mali ni a yɛli di polo. Oi, so mi, n puhiya pam ka paɣi. Ti wahala zaa kpalindila pirating ni. Nyama, a ku yɛn dila wahala. Nyama, one, costume, eh, location. Kaman like kaman hali a ni yɛn di wahala shɛli hali ka di ti yina n-niŋ film maa di niŋ tom pam amaa nyin ku yɛn dila wahala n-zaŋ a daariziki zaa m-biri di puuni ka so ŋun ku be shɛli polo n-dabi shɛli n-ku chaŋ ti da seven cedis if possible gba five cedis n-kana ti bɛɛniri di n-kɔhira. Ti ni ni ka nina din yɛn nya a maa, Naawuni ŋun kul lihir a mi, ka mi o ni yɛn yo a ni sam shɛli. A ni tooi kul niŋ lala bini maa n-kɔhiri n-deeri di laɣiri Naawuni zuɣu, ka bi nya din kuri bukaata shɛli n-tir a. Naawuni zuɣu a ni kɔhi li deei laɣiri maa, amaa di ku ku a mini gum ka nayiɣi ku zu halli kaman ka di kaman ku nya di daanfaani ni nyɛ shɛli. At the end, wula ka o yɛn bahindi? Di zuɣu a ku yɛn zurimi n-niŋdila Naawuni zuɣu ti wuɣi ni niriba pam. So mi, shɛba ku dama n kasɛtinim na 1114 ka di nyɛ bɛ dami n-zaŋ maaka n subtitle maa pa CD maa zuɣu n-kɔhira ka bɛ ku dali a na. Shɛba mi n-dali a na from Gushiɛɣu eh astagfirullah Bimbila n-ti ti ma ka shɛba mi dali a from Yeendina n-ti ti ma ka n deei laa CD maa hali di shɛli n daa ti mali chairman shaawara Loyi Gbaɣinli ka o gba dini daa ku be di ni ka bɛ zaŋ laa n sabi sabi pa ka n ʒiri zaa chaŋ ti mali o shaawara Hii so ti ka ti yɛn yɛli shɛm ban ni tooi zabi ti zuɣu sɔŋ ti yin zabimiya sɔŋ ti so ti ni ku chɛ yɛli kam ti Naawuni ka lee suhiri Naawuni Naawuni yi ti chɛ ka ti gbaai lala nir kam ti bi bɔri sandaani. Bani ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Ok to n ku puhirila sokam ni sokam. N puhiri suŋ na ku chanila m ba ni m ma sani. Puhiri suŋ paa ku chanila m ba ni m ma sani. M baaba ka alaafee ti n ʒe amaa di pa so. Naawuni bahi ti o alaafee insha Allah ka puhiri industry maa zaa. Ka puhiri industry maa zaa n puhiri n yidana. N tuzo be Savelugu Khadija ti niŋ o suna zuŋɔ Naa m-ba m bia maa ti ti ka puhi m be Saara. M ma daa bi be zabi zuɣu m-puhira ka puhiri a yiŋ zaa. Ni sokam ni sokam ni n yidan yili zaa ha m puhiri sokam. Vice, Bani ka a gba mali puhiri suŋ la zaŋ ti? Mali kuma shɛli ni yɛli m puhiri fans maa zaa ha naŋgban yini. Ban kam mali zaɣa ni ti ni tooi movies ti puhiri ka paɣiri ba bɛ ku gbubi li ka di kpɛma ka kana ti puhiri n yiŋ dundɔŋ ni n dɔɣiri kpɛm beni m puhiri ka puhiri m ma. N-tɛha Naawuni yiko ni m-ba ŋun niŋ ka o nyɛ bɛ ni Naawuni zuŋ o ni bɔhim ka kana North FM dundɔŋ maa puuni President ti tab executives maa ni members maa zaa ha m-puhiri ba nti pahi industry maa ninkura maa zaa m-puhiri ba ka puhiri n kɔŋko mentor ŋun nyɛ Alhassan Yushau Jahafo. Di chɛ ninvuɣ yino a yi puhiri so ka di dole nyɛ shee ka yiŋ dundɔŋ ka di biɛri shee ka puhiri o ma ma mi li kaman zuɣu ma mini o bala gba. Sɔmɛ sɔmɛ na tammi ka bɛ zaŋ a niŋ ninsal sangari ni maa. Nkoko sweet saada. Duk to ni ka Ai, man gbuni. Mama Sara a polo kam gba be a puhiri so nyɛla din chɛ na sa yes ti ka saha yɛn saɣi ti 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 labi dihi lala sinima taachi dini n-nyɛ walijiri fitiina la Naawuni gaafara nyɛla din kpe daa chaɣ ti labi dihi di taachi maa ka labina ti labina ti ni bahi qualify. Bia maa yaa, a nya bia maa eh, man bi lee n-garig o. Ti o be o biɛhigu ka a be a biɛhigu. Gbaai maa maŋa ka che o, ka a nya din yɛn be o shɛm. A ku lan tumdi tuma ko ka a ni o ti deegi a nyin di zaŋ ti o. Daadam suhuyurilim yi ti fa o hankali, yi ni yɛl o je, tibigimsim n-nyɛ li ni a nyɛ toondana. Tɔ amaa ti manim ŋɔ shɛb ban bi nyɛ li lala, zuɣu biɛɣulana n-je niriba. Dini n-chɛ ka zuŋɔ dundɔna bi maari maa. Doo yi ku lahi laɣim paɣiba ayi lɔna ka bɛ ti shɛhiri labiri taba. Doo daa bo paɣa pa o walijira zuɣu ka di nyaaŋa ti nyɛ turi ansarisi ni boli yoli. To ma niri ku baŋ ni o mali ʒim shee o daŋ nyabu dali. Eh, ya na ma kan na kana hutuba ni ma da ŋuna. A saraki 4 million ma o ma dan kan ya da kuma kuto. Taali ko ko tuma bɛ bolli bɛ a mun o susu. O yɛn sɔŋ a tuma ka a zaɣisi. Ŋuni. Chaŋ. Ban yina maa, man ku tooi shɛli ka a paɣiri paɣa. Ale. Ka so dunia ni Naawuni nyɛ n so man ka ba dunia ni Naawuni nyɛ n ba. A ni nyɛ jini n-tiri hali ka bɛ gumsi a yiŋ gbaai maa, bɔ niŋ ka a bi kuli a kɔ yidana? Sheegi yɔna zuɣu a ni kurɔsiri n lahi eh ni chɛ ka a baŋ ni ka a kpee n-ku nyɛ man dahin shɛli kam. Ka yi kuli bi saɣi a ni tiri bee dasiba, ka daa ni a tuma gba di bi lan simsim. Ti nini daa taɣim ma walijira pam shee dahin shɛli amiliya ni daa paana. Bin piɛlli kam daa ŋmami sabigi walijiri fitina 1 and 2. Doo yi ni tahi yi zaa na, di zo di tula zuɣu ni man mini o yuli. A mini o zaa, doo yi ni tahi ya na. Bɛ piri ba, vom ʒishee ʒini ka chɛ ti. A ni a mali luɣ shɛli ŋɔ maa, a ku nya a zab piɛla dundɔŋ ŋɔ. Domin ni zaŋ so na maa, m bi bɔri ni naŋgban kpeeni be so bee biɛɣu kam ka di nyɛla shintɔni yɛn be sunsuuni. A tuzo m-bala. Man yiŋnima bɛn wumsi ma shɛm m-bala oo. Taɣi hal ni doo yi bi kpɛri na hal shɛli. shɛli a ni gbubi maa, a ni bi gbubi so bini, so gba ku tooi gbubi a bee? Shɛhira zani a nuu yaabu bahigu. Oi aunty, ka n suhi bani. Ka a ʒi ka o niŋ pam. Ɛɛn, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa a nya ya? A ni ku ka n ti sabigi a nini ŋ-ŋma shɛli m-pa ma maa di gbinni, ka sheegi tali n-ku ba o. A ni puma ka bɛ saɣi a daŋ nyama. Bia ŋɔ maa, nyama a bi yoor o fa gɔɣu ka o nini kpɛɣu. A ku gɔrila shɛbiga din saɣi shɛbiga m-be katiŋa ka niŋda n-yɔɣir o. Kama ka bia maa kpe, maa gba ni ku lihi bia maa, a ni baŋ ni ka o sayisi n-ku. Ku tooi kpani ma zuɣu gba bɛ kɔɣi o mi na. Di nyɛla a ni mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni, Haji Jumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Walijiri fitina 1 and 2. Kpɛmi n-neei kpani ma labi lee pɔhim ʒiɛma lee pɔhim ʒiɛma Kpaliŋkpaa maa ni ka ti pa bɛ ŋɔ maa yes kpaliŋkpaa sinii maa ti ni yɛn zaŋ shɛli n kpabi zuŋɔ dabisili ŋɔ maa tili yes dini n-nyɛ yɛlimaŋli 1 and 2 lala sinii ŋɔ maa di gba zaa sa nyɛla din yina di yɛltɔɣa ka ti yɛn zaŋ ta lala sinii maa bɛ piila yuli bolli yɛlimaŋli yes yɛlimaŋli mi ni be shɛm maa ti mi ka yɛlimaŋli nyɛla zaɣ yini to amaa sinii ŋɔ maa din puuni yɛlimaŋli maa n-tɛhiri paai dibaanahi yes lala sinii maa din che ka n yɛn yɛli yɛlimaŋli paai dibaanahi maa tuuli Bipuɣimbila m-beni ka o ba ti biɛra ka bɛ nyɛ faranima ka bi tooi nya liɣiri ni bɛ ti o ka o do ashibiti ka bɛ bɔri liɣiri hali ka bia maa mali suuri o ŋmana din ku yɛn niŋ ka bɛ nya liɣiri ka bɛ nyara ka ba ŋɔ ti kani ka di nyɛla fara maa zuɣu ka o kani maa dama bɛ yi di mali liɣiri ma bɛ naan tib o ka ma ŋɔ pa ʒiya din niŋ ka fara nti che ka o kuŋ o yidana maa ŋun bi bɔri ni din paagi o yidana maa ti paagi o di zuɣu ŋun bipuɣimbila gaŋ so o ni mali maa Ŋun ka o gba yɛn zaŋ m-mo o liɣiri kuli o yiŋa. Dini nyɛ din sani ni doo ku bo ŋun bia maa naɣila a nyɛla laɣirilana. Maa di ku galim o gba, o gba bi kɔŋ yɛlimaŋli nimaani domin fara daa pun ku o yidan ka o nya. Yes, lala bipuɣimbila ŋɔ maa mi Naawuni bi yu o, o ni tom yi sambani ni dunia yaaŋa zuɣu zaa ŋun suhu ni ti yɛn gbaai do so nyɛla Misayibu, ka Misayibu nyɛ faralana ka o laamba gba nyɛ faralana. Tɔ mari saha Misayibu ŋun mini bipuɣimbila ŋɔ ŋuna Yurili mini laɣim ba maa, dama bɛ zaa mi ni bɛ kaai maa ka yuri tab ni suhu yini. Ma true love m-bala, bɛ gba bi kɔŋ yɛlimaŋli nimaani. Amaa Misayibu gba mi ni diri gɔhi la nyari naambu shɛli bia maa zuɣu maa, ka bia maa, Misayibu gba laambi ya ni kaai Ibu yim paɣa maa yɛla ni, domin o diri gɔhi la pam. Ma laambi maa gba bi kɔŋ yɛlimaŋli nimaani. Tɔ n zoya n-zani Misayibu gbaai takahi soli ni o chaŋ ti bo liɣiri kana nti yihi takahi ka niŋ paɣa ŋɔ amiliya. O kpa nyɔŋ polo ti sheela o yikpɛrilan sani, ka o yikpɛrilan ŋɔ sɔŋ o m-bo tuma ti o. O yikpɛrilan ŋɔ bo tuma ti o ka lan daŋ o yiŋ labbuna ni o gba yɛn kumna ti bo paɣa ka ti kana di gabigabi wula. Misayibu ni chɛ paɣa so bahi la ka o ti niŋ amiliya. Misayibu baŋya ka pa ʒiya ni o zaŋ o shɛla dafi o paɣa, ka zuŋɔ yɛli ni o bi mimi. ni Misayibu paɣa n-daa bala. Sinii maa, yɛlimaŋli shɛŋa din dɔni di puuni m-bala ŋɔ maa, ka so n-yɛn yɛla ni di nyɛla sinii shɛli din mali hankali zilinli pam. Yi marhabi. N gonya. A bɔri ma? A marhaba. A mini Ibu ŋun nyɛ senior? Ŋun nyɛ senior industry maa ni? Because naŋgban kpeeni n-kuli nyɛ a mini o ŋun nyɛ senior. So o senior n-nyɛ. So a mini o ŋun gari o kpee fans. Ka fans. Ka fans. So Ibu zuŋ a pa give up. Maam ya Dagbamba mi ŋmɛri bi ŋaa ni baa ŋun gbubi kɔbili o bi wahira so man ka yɛtɔɣa n che judgement maa ti sambani nima mani ka yɛ shɛli tarigi m bala. So sinii maa puuni a ni zaya ni kaman a ni go through binshɛŋa maa zaa a bɔri maa milimi ka shɛda ni o faai a bee n saɣili like ya polo ka lala hankali maa yina ka a ti zali a zaa maa is it that a nyami a shɛhira nyɛla dini? Piligu yɛn paɣila Naawuni ka puhi NTV nima n puhi nyinsama kusi ni yi ti ti opportunity shɛli ŋɔ maa di yi di paai NTV ti ti industry maa naan labi nyaaŋa ka che sagarinim lan kani ya so sagarinim lan kani so ti paɣaya pa ni NTV ni beni maa yi mi tabiri sɔŋ ti pam ɛhɛ so ka puhiri fans maa m pun zaŋ paɣali ti na ti tabila Naawuni ka paɣiri ti laamba ni bɛ ni dɔɣi ti maa. Um, lala sinii maa ban ŋmaali studio dibaayi n ŋmaali dini n-nyɛ Koblex eh, OBL boy la eh, ŋuni n ŋmaali n-ti pahi Bukas Smart Media bana n ŋmaali Naa Gariba o daa tabi sɔŋ ti pam di ŋmaabu maa puuni. O yiŋ ka ti daa ku ŋmaai li ka di kɔŋko ka o tom zaŋ o loori din nyɛ V8 ti daa bi nya so din ti yɛn su loya hali na din ka ti daa yɛn suhi ka o be Ankara ka ti yɛn loya Yunusa ka o be Ankara. Ban mali V8 nim maa zaa bi niŋ a busy. Naa Gariba kɔŋko m-mali lala suɣili ŋun daa zaŋ o V8 ti Naa Gariba ni a niŋ a barika niŋ a ni a mini a paɣa ni a yiŋnim maa zaaha. Ka di kɔŋko ni o nɛma. A nya kaman di film maa ti ni nya liɣiri shɛli polo maa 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 mi ɛhɛn a bɔri maa nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ karili film maa ni ka o yaa chaŋ ti zali luɣ shɛli so ti daa bi nya neen shɛŋa ti ni yɛn ye because ti ni daa zaya ni ti dali ti ni daa chaŋ ti bɔhi bini ŋma shɛli yɛn yɛba di daa zaŋmi 70 million ɛɛn ka di daa nyaŋ ti Naa Gariba n daa ti ti lala nɛma maa so a ni tooi baŋ ni kaman di like Ti ni na ku ʒi saha shɛli film shɛŋa zaaha din be daa ni, film ŋɔ maa na kɔɔsi nyaŋ di zaaha because di si yɛn zaya abɔri maa nɛma ka di yɛn zani 70 million ɛhɛn so din pahira n daa kpuɣila alikauli bee ti daa kpuɣila alikauli kaman ti bi yɛn niŋ film ka di pa niriba yɛltɔɣa like ka di pa ka di kuli nyɛla yɛltɔɣa kpima kpima no no shee din be din shihiri niriba maa ɛhɛn so a ni ku piligi bini maa man suhu yiɣisimi a ni ku yɛli tuuli ni paɣa maa yidana daa kpi hospital ka di nyɛla o ka laɣiri Ka o zaya ni o bi gaŋsi o mali la, din ŋuni o ku lan chɛ ka fara ti lan ku o kaman di ni daa ku bia maa ba o yidan shɛm ashibiti ni maa. Di zuɣu o zaŋ bia maa mooi ariziki kpɛna ban gba zaa daŋ na. Di ni nyɛ o ni chami ka laɣiri lan kul o maa kpuɣi paɣa maa. So n suhu yiɣisimi ka a ni o mali yɛlimaŋli maa. No, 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 yɛlimaŋli shɛŋa beni yaa, yɛlimaŋli nyɛla zaɣ yini, yɛlimaŋli na ʒi nyɛ dibayi bee hali di ti chaŋ hali ni dibanu. Yɛlimaŋli nyɛla zaɣ yini, zaɣ yini n-kuli nyɛ li. Zaɣ yini maa nyɛmi yaa. Tiri Gabriel yɛla, Faralana n-nyɛ ma, ka m paɣa maa nyɛ faranima. Nambɔɣu ni suli bee ni biɛrim maa di yɛn nyɛmi a, farala n-chɛ ti kpe liɣiri lan yɛla ni ka di mali yɛtɔɣ bihi bee turi bee baa yi faranima bɔyi wuhi ni zabi ma. Sokam ni tooi mali o reason bee o hujja amaa di zuɣu mi wuhi ni a like a zaŋmi li lɛbi dariga bee hujja m-mɔŋ binyɛr shɛli Naawuni ni zali. A yi ti malila true love ka naan che money love mini bumbumbumbum nima, paɣa maa mini o suhu yula taba zuɣu o ba kpe ashibiti ni ka di pa eh eh liɣiri n daa kani bee wula wula ni no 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 di bi chaŋ ehe so a ni na ku yɛli nimaani maa n suhuri bi maagi. To chaŋ na chaai zali nima a bɔri mam zaŋ m bini na n nya a bini vuri ŋmaaya a yɛn ni a daa bi mim ni yi bu paɣa m bala din chaɣ ti niŋ a mini ma so a ni baŋ ni a maa a labisi o paɣa to. Dagbamba yɛrimi yaa ni duɣu kpima yi ku tooi tam taba. A mi understand Dagbamba ni yɛri shɛm maa. So Dagbamba daa tɛhiya pam. Duɣu maa yi ŋɔ ti ti. Man yɛrimi yaa ya Dagbamba daa yɛli ni duɣu kpima yi ku tooi tam taba. Understand ŋahili maa Dagbamba daa tɛhiya pam ka ŋahili maa. Ŋahili maa bi chaŋ. Di chaŋya. Di bi chaŋ. Di chaŋya. You see, a nya in life, di chɛ ka bɛ a nya kaman fara ni noli ku tooi kpuɣi taba. Okay. Di saha yin ti yin kpuɣi taba yin dɔɣi sɔŋ ŋɔ bɔ ka yi bolo. Nyuli ka yi lɛbi o, nyuli ka yi shee. I understand so yaa Naawuni chɛmi ka ti baŋ yaa like biɛhigu kam puuni ninsal kam ŋun ka ŋun ku yiɣisina ka ka liɣiri di kuli tuuma bɛ biɛhigu puuni. A mi understand ninsal kam yiɣisina ka ka liɣiri. Niŋ astafurala. Eh n be niŋ astafurala. Niŋ astafurala. Di chɛ ka yaa bɛ a yi life a yi life Naawuni liɣiri nyɛ piligu. Okay. Alisa di chɛ ka yi liɣiri nyɛ piligu. Ka liɣiri nyɛ piligu. Bozo ka liɣiri nyɛ piligu. Chɛ ka n di a fiya. Liɣiri liɣiri ka daadam mali diri o maŋ. Kamani a bira liɣiri ka bi mali tabira. Okay. Understand? Eh. Pɔi ka a ti yɛn niŋ binshɛɣu. A yɛn di bindiri suŋ. Hali Naawuni maŋmaŋa hali a yɛn suhi shee a malila liɣiri. Ayi. La. Ka liɣiri ka liɣiri nyɛ binshɛɣu kam. Naawuni zuɣu. Hali a yɛn suhi Naawuni. A Abraham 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 To chɛ ka kara. Abraham. Chɛ ka kara. To kuli hali tin kpɛri afa nim ŋɔ. Eh? Tin ku kpɛri afa nim ŋɔ. Eh, shɛba mali liɣiri. La. Naa yi chaŋ afa sani ka bɛ ti yɛn wuhi o suhigu, Naawuni zuɣu ka wuhi o suhu shɛli, ka a nya faralana ka chaŋ ka bɛ wuhi a suhigu, a ni guui labi nyaaŋa. Abraham. Di zuɣu a di wuhirami yaa ni a baŋ ni kaman hali a yiɣisina biɛhigu kam puuni. Eh, to ku lihi ma. To ku lihim biɛhigu, a yi yiɣisina ka yu nam, a fo a tryirimi ka a bia kpi nam zuliya puuni, di saha a gba yaŋ ti yɛn nyɛ naa. So laa ka a zaya? Eh, di tu ni a zaya la. Abraham. Ŋɔya, maamiya, en binshɛɣu kam simsila di nira. A saha na yo, kaman paɣa maa. Hali a lihi paɣa maŋ ni ka fara ku tooi gbubi o. Fara n tooi gbubi ninsala. O ni viɛli maa bee? Fara yi yɛn gbubi ninsala, baasi din nyɛŋa to di tu ni o zaŋ o faritali maa kpuɣi o. A ni saani la, and niri mi yi daŋ ku sɔŋ a gba ka a survive biɛhigu kam puuni. Later ka ti baŋ ni kaman survive maa zaɣa n-chɛ ka a zooi ba like kaman film maa puuni zaɣa la bi mi ni guy ŋɔ paɣa n-nyɛ o. Ayi m bi mi, ma ka zaɣa yɛltɔɣa, nyini a bɔri maa. So mi Saibu, dindee niŋ ka o yɛli ni Arzichi shɛli o ni taai maa, o ni vuuli ka a labi leei faralan ka deegi a paɣa n-saɣi. Yes, m bɔri ni a baŋ Abdulsomad ka a bɔri maa m-baŋ laɣiri ka dini nyɛ binshɛɣu kam. Naawuni ka laɣiri nyɛ binshɛɣu kam. Ni tooi zaŋ laɣiri maa n labisa ti a bɔri maa ka deegi m paɣa. A yurilim saha. Yes. Ma bi dolila paɣa yaa, bi dolila paɣa binshɛɣu zuɣu. Dim so a yɛri man ka o bɔbi bɔhigi maa n ka ka gbubi m paɣa. Wa n bala. Ah, bɔ zuɣu ka o ku doli ba? Ka paɣa maa daa doli o. Paɣa maa daa doli ma mi. N ŋɔya, chɛ a dila fila shɛli ka m bɔri ni n labisa nyaaŋa biɛla. Ah, di liɣiri n-nyɛ yɛlli kam. Ba misali bi pɔi ka a yɛli, a bi kpalim ni a labi leei faralan maa hali bia maa ku nyu because a daa chaŋ a ka bɛ yɛn ni a yom bia maa daa sara a chɛ kpalim tuhili ka di nyaŋa ka bɛ booga pisopɔin na kpalim kɔbisiyopɔin pini kɔbisiyopɔin ni pini ka di nyaŋa ka o booi ka di kɔbisinu ka o booi ka a kɔbisinu Oi, nyam naa ya naa chiro taali fuushe naa Yisa ni nam bɔɣu bi lari ka naa ya naa zuɣu na naa ku nyɛ lari la a bɔri maa ka laɣiri nyɛ yɛlli kam laɣiri malila di tariga naa zuɣu laɣiri malila di tariga a nya a biɛra kamani di yɛli maa ka laɣiri n tibira liɣiri darila tim liɣiri bi tabira naa zuɣu liɣiri darila tim a bi so baa gbaari n dagbali maa liɣiri darila tim liɣiri bi tibira liɣiri darila goro liɣiri bi dari gom. Liɣiri dari goro. Liɣiri bi dari gom. N yɛn taɣimi chance ka a kpe ti yɛltɔɣa maa ni m-maŋ m-piigi yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli. Chaɣ ti deei sinii maa taachi din nyɛ yɛlimaŋli ka labina. Ti yi labina, nyini maŋmaŋa a ni baŋ a yɛn pii yaɣ shɛli. Chaɣ ti deei li ka labina. Naawuni nini ni, ti ninsalinim zaa nyɛla yim, ka ti mi zaŋ tab na dunia yili ti piri bushɛm zuɣu. Matii laɣim chaŋ tiŋ ni ka bɛ ti booni ti saamba. Di bi tu ni ti gba lahi ŋmaligi pari tab yu pahi. Yɛla n-gabi ka sokam tɛhiri o ni yɛn niŋ shɛm deei yɛlimaŋli. Ibu diɛmbu daa mɔŋdi o la paɣa, ka o daliri nyɛla o daa kɔŋla o yidan fakari zuɣu. A na ʒi n-nya o ma, a bi nyari o ma. A na mi nya ka o mali so chinchini ka di ku neei ni ku yɛn niŋ kaŋɔ. Lihima n-gbuni a zuɣu, a mali gbuni zuɣu ni vubili lihima. Ka yi yɛn zaŋ wasila ti doo, man tu ni n zaŋ wasila ti doo. Yɛlimaŋli n yuli m-boondi Mister Sultan ka n daa naai di University of Cape Coast. A mini shɛm a viɛlim maa di bi tu ni a ku leei kamani ninvuɣ so ŋun ku tooi maintain a biɛhigu. N ku yɛn yimina nti niŋ binshɛɣu kam zaa ha ka amiliya maa ka di do. Yaa a ni bo tuhili na, di ku gbaai la yɔ. Din ŋɔ kɔbisiyopɔin ni pihinu na. Yɛli a zaŋ kɔbisiyopɔin ni pihinu ka kpaɣi a bubili kuli. Dinzuɣu ni shee o bi gaŋla kuli liɣiri lana, ka fara ku lahi tum ba chuuta dahin shɛli kam. Lala ka yi bulaamba gba daa ʒiya ni o niŋ halaka pam bipuɣimbila ŋɔ zuɣu. Di zuɣu ni bɛ yɛda ka ni o bo bia maa. Di pa shee yɛn nyɛ a bihi ni ka a bi yi bia maa yɛla, a mi yi bo o bee n-kpɛra yili ŋɔ. Man ni ʒi n-ʒi shee ŋɔ, wasiila n-kpalim n nimbila yɛliga ni zaa nina ŋɔ lihiri so. M be saɣi ka o lahi chaŋ ti kuli fara lana, ya chɛ ka o kuli lara lala n-gba m-bo o liɣiri maa kuna. A di yi zo maa yɛla ni di bi so, yimi zo maa yɛla ni. Shɛba gba daa lahi ʒimi ni biɛhigu gari liɣiri, ka Misaibu daa gbaai takahi gɔrim nti yɛn kuna ka o yikpɛrila niŋla bipuɣimbila ŋɔ amiliya. Din daa gabi yɛla maa m-bala, wula ka Mister Ibu gbaari yɛlli ŋɔ? Zuŋɔ yɛlimaŋli dɔniya ka ŋuni n-kpuɣiri li? Sinii maa ni yi shɛli na m-bala. Bɔnda ka n laɣiri maa yɛn niŋ ready ka n kana ti deei. N ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm n labisili na back ka lahi fixi different ones ka a yi be luɣili kam ka watchiri a dundɔŋ ŋɔ ni binshɛɣu shɛli kam zaa ha yi yɛn niŋ dundɔŋ ŋɔ ni ka a nyari li. A ni nyini ninsal ni baŋ a naan zuɣu m-bɔŋɔ kum tali. A paɣa nyɛvili ŋmɛri salima. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Ahi Juma m-be Ataya Lane, Alhaji Nuhu Saɣiri Guŋgɔŋ sani, ni Mr. Ibu sitɔɣu be Saŋkpaɣila Teesa, m-miri Gold Transport, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Yɛlimaŋli, 1 2. A deei taachi maa, yɛlimaŋli. A ni nya taachi maa, yɛlimaŋli maa shiri dɔniya m-paai dibaanahi bee dibaanu. Nyin maŋmaŋa din sani ka a pii di puuni. Yi bu ʒimi ni o mali yɛlimaŋli, a bɔri ma n-ʒimi ni o mali yɛlimaŋli. Din sani n-kul nyɛli lala sinii maa, din ka a yɛn yuli ka naan baŋ ŋun shiri ku gbubi yɛlimaŋli maŋmaŋ ŋɔ. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, lala sinii maa nyɛla din kpe daa, ka a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣa kam zaa sa. a ni tooi kpɛhi li nuu ni. Ti di na bi nyɛ N mina kaana liɣiri darila goro liɣiri bi dari gɔrim gom ka mɔri ni yɛ ŋun dari waya Naawuni liɣiri darila chinchin viɛla GTP Holland amaa liɣiri bi dari viɛlim a ni tooi yaa shɛli da mahali yina ka so so ku ye kaman t-shirt ka viɛli yaa yɛri ka viɛli gara a na saa ni ka yɛltɔɣa kpima ka n yɛra maa ka yɛltɔɣa kpima ka n yɛra maa baa ni nyaangi yaa a mali liɣiri eh ka na bi meki so liɣiri la ka liɣiri ka a mali maa bee a mali liɣiri ka ku tooi guhi adalchi to farala nya farala n-ti ni o ŋmari ʒiri nyin dini ka ka lahi ŋmari ʒiri bo ka a ŋmara bozu ka yɛn arapilu kanna ti bɔri paɣa Dagbaŋ A yi na bela saafu ka ti yɛn bo paɣa so n-yɛn kunya Dagbaŋ ti bo paɣa. So bozu ka ti daadama zaa ka a pun bi kana ti bo paɣa. Di chɛya ka ti zaŋ laɣiri ni ti niŋ taba. Ka lan bɔri ni m baŋsi a bɔri maa ka o baŋ ya, eh? Nandaamba ka Naawuni zaŋ tibigi liɣiri laanima ka laɣ shɛli bɛ ni bɔri. Liɣiri maa ŋun kuli nyɛla namba like ten cedi, ten di cedi, twenty cedi. A liɣiri la yɛn kuli o maŋa Naawuni shee nandani m-be nimaani. Ka a ni niŋ ka a mali one billion ka o mali one billion ka m mali one billion, a ni tooi ti mani chaŋ da kom ti a na? Ana sani so a mali yaa bee laɣiri ti zaa yɛn mali yaa one billion one billion a ku tooi tim so ka a chaŋ ti da di zaa liɣiri lan kani di zaa yaa di zaa yaa lan kani yaa lan kani nyaŋa laɣiri laa nima bari make life miserable zaŋ tiri sokam dunia yaangu zuɣu Naawuni zuɣu ka yɛra loori lan yɛn zaŋ yaaya n zaya yaa ni shee ka ŋun deei yɛlimaŋli yɛlimaŋli mi ku nyɛla yɛlimaŋli wɛda fara lan nyɛ o sɔŋ o bini ti o vaɣa n-nyɛ dilana o wula n-nyɛ o di yɛn naan mali yaaguri zuɣu nyɛ n fala yɛlimaŋli maa ɛhɛn paɣa maa viɛla ihi all right ba fara lan paɣa ni nyɛ o paɣa viɛli yaa nyin chɛl o. Ba yi kpɛrila a mi ni mana zaa gom bi nyaɣisi ti ti ka chaŋ a yi ti ka liɣiri. Ai! Hali saɣimla so. A yi gbihimya gopa ni eh no gopa ni ma a gbira a gbira da mai tra mo vibe ma a gbira a gbira ansa ama kpahima musa sha ta mai la ka gbun tu wuɣi ka doya ma n waga a bahira di saha di saha amaa di lan tam ni laɣiri la ni ku be ka ka tiŋa a ba bu daa ŋɔ ni ka o ni tooi yɛn kuli yiŋa n-ti ka liɣiri maa hali ka bi tooi gbihi ka bi tooi gbihi n ma ʒiri ka liɣiri lan do ashibiti ni yaa ka liɣiri maa puya ŋɔ ka fara lan yi o nyiri fari doli n gbihira ka ka alaafee o gba ka alaafee liɣiri maa alaafee o mala alaafee Mali biɛra ka liɣiri doya n ka problem. A bi biɛrim maa naanga a bi biɛrim maa a bi biɛrim maa. Ka mi na liɣiri domi ka a ku biɛri doya di ku kai tɔɣa shɛli biɛhigu puuni bo di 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 nyɛ dini n pun Naawuni zuɣu shɛ a niri kpimi ka di nyɛ liɣiri n ku o pun Naawuni zuɣu ka a ʒiya ka waɣa zuɣu na kuhi. To man ni yɛn yɛli shɛm yaa ban be sambani ni lihira bee o bi judge mi yɛtɔɣa maa maa ni ko yɛ shɛŋa bi judge mi yɛtɔɣa bi dam film maa n lihi amaa ni bɔri ni yɛla a bɔri maa shɛm ni sokam ŋun mali laɣiri Naawuni bi mɔŋ ni yɛlli zaa alabo mani Naawuni ku mɔŋ ma yi bu Naawuni ku mɔŋ ma laɣiri ka mɔŋ ma tɛhi biɛri arisa ka yɛm ti a liɣiri maa Naawuni nama ka a bi kpa ni Naawuni yiko n-nyɛli daliri n-ti chɛ ka paɣa maa kani o sani maa. Ihi, ni o dahim mo, di zuɣu ni o annasaani la, ni o dahim mo. Ka Naawuni yɛn dahim mo bee nyini yɛn dahim mo? Ihi, a nya yɛtɔɣa yoli so ni yɛli ma yaa, ka shɛba tɛhiri ni a bɔri maa diɛm mali yɛn maŋ gari ma, ka bi leei paagi. Paɣa maa n-daa laɣiri o, ka bɛ ni yooi daa saha ti kpabi bɛ tuhili ka m bi tooi yo, ka bɛ bo ba na, ihi, so n-daa laɣiri o mi. Ka a bɔri maa mi kuna nti yooi o daa sarachi niŋ o amiliya. So ni ti kana ti yɛli ni o zaŋ bini ti ma, ka ŋun mini o mini o fans ban bi understand ka bɛ naan zaya ni laɣibu bi paagi amiliya. Ni niri ku tooi zaŋ amiliya bee laɣibu ni o zaŋ maɣisi amiliya. Understand? Ba baŋ ni man yi di yɛn niŋ amiliya bee n gba yi di yɛn gbubi binshɛɣu n gbubi maa, a pa shɛli man bia ka a naan laɣi. Bee man mini o beni hali ka a ti yaai gɔri yɔɣu maa kana maa. Ɛhɛn. So a a bɔri maa I'm sure n pa yɛli shɛm ŋɔ ŋuna like a pan give up o gara yɛlimaŋli. To o bi give up yaa eh man n sɔŋ a ŋahi shɛli o bi lihi n paali yɛn naawuni bi mɔŋ ni yɛla zaa ha a yɛn gbubila liɣiri maa yaa ka kɔŋ karante daba. Ba a bɔri maa gba ku mali liɣiri maa ka jɛrim ku lahi beni. Yaa ma So maa ku zaŋ li tuhi soli maa mi. Eh. A bɔri maa bee a kpaŋ o zaŋ jɛrim tuhi a soli. Wumma a yi liɣiri ŋun mali liɣiri n dari marafa biɛni. La. Ka marafa ku tamya ŋɔ ka mali naŋgban bɔbigu. A yi duli yaŋ zuɣu binyɛra a yi shintaŋ bi naara a yi paɣa ni laɣiri to a mali laɣiri to paɣa maa man gba paɣa to ti yɛn zaŋli n zabi Ka n bɔri ni n baŋ so ka o baŋ, Iin, nyini n-zooi ma, ka zoobu maa mi kaman lihiri o. A ni zooi ma ka a ni zaŋ binshɛɣu ti ma, ka deeri binshɛɣu n sani maa, a ku tooi zaŋ laɣiri maa da m bia maa yurilim. So man gba ni kuna maa, man gba ni gbibi binshɛɣu biɛla nuu ni maa. Filim maa puuni luɣ shɛli polo n yi yɛn bila chani gɔrim maa, so n-deegi m bini, di zuɣu yɛn deei li mi. Di zuɣu ma yɛn dolila tiŋa m-baŋ ni yɛn ni shɛm deei m bini maa. O bi baŋ. O bi baŋ so man ku wuhiri o kaman like now n ni ti ku baŋ like now ti man gba zaa binshɛɣu. Okay. So a pa labina paɣa maa reaction nyɛla wula? O bɔri ni o na labina a sani? A man nya yi true love gari laɣiri. Okay. Film maa bia maa biɛhigu maa ka a yɛn lihi kaman kaman ka laɣiri n shiri yɛ binshɛɣu kam kaman o ni di yɛla ka liɣiri n nyɛ yɛlli kam. Ŋuni ŋuni maa mi a paɣa yi bi ti a chance Naawuni zuɣu afa maa shɛ na m-bɔ afa maa shɛ na ni so ti ya bi fala m paɣa no ni a di yɛlila Paɣa maa n fa doo maa. Amiliya yaa yaɣaya ni bi lu amiliya paɣa ka so lan laɣiri o. So a bɔri maa ni niŋ paɣa maa amiliya ka hali ka na bɛn mini o sunsuuni maa there is something like ka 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 ninsalisili ku tooi gbaai li dini n-nyɛ true love la. Paɣa maa man paɣa n-nyɛ o. So a ni mali laɣ shɛli kuuni maa eh, ni chɛ ka a baŋ ni Naawuni bi chɛ man gba zaa yoli. Naawuni so ŋun nam a maa ŋuni n-nam ma. Eh, so man ni kuli yɛli shɛm nyɛla, man zaŋ ti sambani nim maa. Film maa be n store din be Sankpaɣa station maa, ka be din be store din lahi be Labashaɣu maa. Sokam ŋun bɔri ŋun kamina ni maa, Sankpaɣa station maa, a ku kana. Mama maa yɛn piili ti a. Di be store kam puuni. Eh, so film ŋɔ maa di chaŋmi ti niŋ kaman true story. Tin ku yɛri di yɛltɔɣa shɛm laa ka di daa piligi. Yes, laa ka di daa piligi. Ka okay then um, di tu ni ti zaŋ niŋ hankali yɛltɔɣa zaŋ wuhi niriba. Doo yɛlimaŋli maa din ku yɛri zaɣ yinga ka n dihi tabili ni m malila yɛlimaŋli. Farala yɛlimaŋli ni bi chani katiŋ maa amaa man mali yɛlimaŋli. A bɔri maa a kpalim kpaai yɛltɔɣa ni ba niŋ ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. Like ni ku yɛn puhi shɛli nyɛla kaman Dagbaŋ ninvuɣ shɛba ban yɛli Dagbaŋ and bɛ support bɛ ni ku support shɛŋa ti film maa. Di tu ni sokam zaa dali and bɛ zuɣu ka ti kuriti ma a ni tirili maa and a ku tooi lihi film maa ka bi gbaagi a ni yɛn gbaai shɛli so a bɔri maa nation fans zaa sokam kpaŋ o maŋa ka o chaŋ ti pii ka zaɣ gaŋ gaŋ ti bi yɛli ni a da dibaayi ku chaŋ ti da zaɣ yini sabin sili maa ku dam chɛma a gbaai o so ankara nima damiya chɛma kumasi ka bi dara yendi bimbila zabi zuɣu naya. Ok ma yɛn throw la challenge a ni nyɛ a bɔri maa fan Bee a nyɛla Ibu fan? Siri maa yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun zaa, Mister Ibu sitɔɣu nyɛla din ba dansi ni Gold Transport, Saŋkpaɣila Station. A ku paai nimaani di yɛn bola buku sɔŋ. A nyɛ a bɔri maa fan ka da ka di maaki. A nyɛ Ibu fan ka di maaki. A ni di a bɔri maa vie. A ni di a bɔri maa vie. Di niŋ li, nyama. Oh, man yɛn maakiri li. Ah, naa yi ko naa mi yuya ka di nyɛ ti na yɛn labina program ŋɔ zuɣu m mini o noo. Eh, maa ma mi naan dihi o vi. So ti labina ka ti zaŋ buku maa zaŋ wuhi ka ti nya nya a bɔri maa fans mini mi Igbo fans ban da sinii maa nyaŋ bɛ kpe. A gba kpalim kpaani bani ka a yɛn puhi. M puhiri ban ku dari kasɛs maa ka puhiri ban daa pili acting ka di niŋ nyaɣisim ka ti gba zaa be ni because ti yi di daa actira n di bi mi ti yɛn be shɛli n-ŋɔ am Roberts Naawuni tahi n yɛtɔɣa biɛɣu katiŋa ɛhɛn ni sokam ŋun dari ti films maa n yɛrila saha shɛli kam ti ya ŋɔ actors ti paai niriba ti gariya ti gari niriba thousand so tuma n bala maa ka shɛba daa kpirili zaŋ bahi ti zuŋɔ ti tuma maa labirila nyaŋ n yɛrila ya ŋɔ ban nyɛ asanza niriba man bi yɛri ti so man lihiri bi tuuri ban nyɛ ti leaders maa yidaan doo nyɛ a ti leader assembly man nyɛ a DC nyɛ a minister nyɛ a tiŋ naa nyɛ a yini ka ti ni lihiri tuura Tuun shɛli ti ni gbubi maa, Naawuni di chɛ ka di kpi. Di kpi, ti ni labi nyaŋa biŋkɔbiri mi ni barigi pam. Yes, biŋkɔbiri ni barigi pam ka armed robbery ka di dee because mani ya man man ku tooi tum wɔligi tuma. Ɛhɛn, man ku tooi tum so dimi so chɛya ka bipola ti ba bipola ban yiɣisiri na maa ti lahi ti creative arts ŋɔ maa ka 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 i mi ni talent be ti ni. Ya, ti bi boostira but Naawuni zuɣu Dagbaŋ, binshɛɣu be Dagbaŋ. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. So dimiya suɣa ti suhira ti mali India films, Kambonsi films, Chinese films, Bumbonim films, a yi lihiri li ka lihiri Dagbani ka tabi sɔŋ ti ka ti gba zaa dini maa ti chaŋ bɛ yɛn ni Dagbani film, bɛ yɛn ni Igbo film, bɛ yɛn ni Abɔrmahan film, bɛ yɛn ni Samako Dagbani film, a mi nyɛla Dagbana. Ti ka ti lihiri tuuri so ni Naawuni zuɣu yi ban mali yaha maa ka ti yɛri maa. Support miya ti, dimiya suɣili. Ti saha maa zuɣu ni m-bahi bani ka a yɛn puhi. M puhiri sokam ka puhiri n daŋ aʒiayi m ma dɔɣiri m-bala maa. M puhiri n dundɔŋ maa zaa ha. N ku tooi boli yuya. M puhiri Loya Gbaɣani. Loya Gbaɣani be filim maa puuni nti pahi Labzɔrɔ. A ni ku mi kpɛrikpɛriti gunda gunda maa, bɛ be di puuni, m ma ayi beni. N ku tooi boli yuya. Ti paɣiya pam kpe ka saha yɛn saɣi ti ti. Ti saha maa pun nyɛla din gari di zuɣu m-be n niŋ gbaliŋ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛn puhila. Aminu nima ayi, yes, bana n-tab. Pun je waligu tima. Wa, zilinto je waligu, aka lawyer Tampule. So nyɛla din chana asali, na grader driver. Okay. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ Aminu nima ayi n-tab sɔŋ ka program maa paara. Tuuli Ahmed Amin nyɛla ninvuɣ so ŋun be MCR ŋuni make sure ka binshɛɣu kam zaasa paagi na, o ni ku ka paɣa pam. N de n-tab ma, Naawuni be alahiri. Zuŋɔ alahiri ŋɔ ti malila amiriya gahindili, awal, ka bɛ booni o Wulimani. O mali amiriya. Ti nyɛla ban yɛn be di puuni. Ka lahi che fansi gadam je bihi gba zaa daa mali maa. Ti ku lahi shɛbi di Ti puuni. paɣiya pam ni puhi Ahmed Amin ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun make sure ka bɛ maŋa maa zaasa paagi na maa ni n kɔŋko manager, n personal manager Ahmed of to Misali bi pun ŋme ŋme so man paya. Amin KF, yes Amin KF ka lahi be Zagbeli n manager n bala ŋɔ na puɣi pam yes ni producer zaŋ ti program ŋɔ ŋun nyɛ Abdulbasit Kulichiri ŋun na bela suspend ka suspend la ti producer maa ni puhi ka puɣi pam ni Kulichiri yɛri maa zaasa zuŋɔ dabisili ŋɔ kpe ka saha yɛn saɣiti ka n bɔri ni a baŋ ni n yuli m booni Abdul Somad Samakusi Ka Abdulbasit producer Nasara Zaitun personal manager kpe ka mini ba ti tabili sokam zaasa yin zani ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Salamu alaikum. Bia maa yaa, a nya bia maa, eh, man bi lee n-garig o. Ti o be o biɛhigu ka a be a biɛhigu. Gbaai maa maŋa ka che o, ka a nya din yɛn be o shɛm. A ku lan tumdi tuma ko ka a ni o ti deegi a nini di zaŋ ti o. Daadam suhuyurilim yi ti fa o hankali, yi ni yɛl o je, tibigimsim n-nyɛ li ni a nyɛ toondana. Tɔ amaa ti manim ŋɔ shɛb ban bi nyɛ li lala. Zuɣu biɛɣulana n-je niriba. Dini n-chɛ ka zuŋɔ dundɔna bi maari maa. Doo yi ku lahi laɣim paɣiba ayi lɔna ka bɛ ti shɛhiri labiri taba. Doo daa bo paɣa pa o walijira zuɣu ka di nyaaŋa ti nyɛ turi ansarisi ni boli yoli. To ma niri ku baŋ ni o mali ʒim shee o daŋ nyabu dali. Eh, ya na ma kan na kana hutuba ni ma da ŋuna. A saraki 4 million ma o ma dan kan ya da kuma kuto. Taali ko tuma bɛ bolli bɛ a mini o susu. O yɛn sɔŋ a tuma ka a zaɣisi. Ŋuni? Chaŋ. Ale. A nyɛ jini tiri hali ka bi gumsi a yiŋ gbaai maa bɔ niŋ ka a bi kuli a ko yidana sheegi yɔna zuɣu a ni crossiri n line eh ni chɛ ka a baŋ ni ka a kpee n ku nyɛ man dahin shɛli kam. Ka yi kuli bi saɣi a ni tiri bee dasiba ka daa ni a tuma gba di bi lahi simsim. Ti nini daa taɣim ma walijira pam shee dahin shɛli amiliya ni daa paana. Bin piɛlli kam daa ŋmami sabigi walijiri fitina 1 and 2. Doo yi ni tahi yi zaa na, di zo di tula. Bɛ booni ma miri o yuli. A mini o zaa, doo yi ni tahi ya na. Bɛ piri ba, vom ʒishee ʒini ka chɛ. A ni a mali luɣ shɛli ŋɔ maa, a ku nya a zab piɛla dundɔŋ ŋɔ. Domin ni zaŋ so na maa, m bi bɔri ni naŋgbankpeeni be so bee biɛɣu kam ka di nyɛla shintɔni yɛn be sunsuuni. A tuzo m-bala. Man yiŋnima bɛ ni wumsi ma shɛm m-bala o. Taɣi hal ni doo yi bi kpɛri na hal shɛli a ni gbubi maa, a ni bi gbubi so bini, so gba ku tooi gbubi a bee? Shɛɣiri zani a nuu yaabu bahigu. Oi aunty, ka n su a vali? Ka a ʒi ka o niŋ pam. Ɛɛn, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛm a nya ya? A ni ku ka n ti sabigi a nini ŋ-ŋma shɛli m-pa ma maa di gbinni, ka sheegi tali n-ku bɔŋɔ. A ni ku ma ka bi saɣi a daŋ nyama. Bia ŋɔ maa, nyama a bi yoor o fa kuɣa ka o nini kpɛa. A ku bɔrila shɛbiga din saɣi shɛbiga n-je katiŋa ka niŋda n-yɔɣir o. Kama ka bia maa kpee maa gba ni ku lihi bia maa, a ni baŋ ni ka o sayisi n-ku ku tooi kpani ma zuɣu gba bɛ kɔɣi o mi na. Di nyɛla a ni mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Haji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Walijiri fitina 1 and 2. Kpɛmi n-neei kpani lee pɔhim ʒiɛma.